Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi rero. Swi tikomba ku ri na beef exikarhi ka swiyimbeleri Benny Mayengani the President na G1. Timhaka leti sukelaka ku va xiyimbeleri Benny Mayengani the President siku ra vumune ra Ndzhati kwala ka lembe ra 2023 va fiki va posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook lava nga hi tivisa leswaku ri n'hweti ya Nhlangula hi vekela vona. Hi marito lamawani va ringeta ku hi tivisa leswaku ri hi Nhlangula ku na leswi va lavaka ku swi humesa kumbexana ku nga va ku ri album kumbe tingoma leti va lavaka ku ti humesa hi n'hweti ya Nhlangula, naswona va tivisa leswaku ri n'hweti liya i ya vona. Kasi hi tlhela hi vona G1 Solly Makamu tanihiloko va tivisini leswaku va lava ku humesa album na vona hi n'hweti ya Nhlangula. Hi siku leri fanaka na vona va endli nkandziyiso eka xiyenge xa mabulu xa YouTube va vula leswaku ri hi nkarhi lowu va ha dyondza xikolo a ku ri na wanuna loyi a ri na mipfimbiti kumbe ti-muscles naswona a chaviwa hi xikolo hinkwaxo. Se hina hi ku twisisa ka hina hi vona ingaku G1 lawani va teka munhu loyi wa mipfimbiti va n'wi fananisa na Benny Mayengani the President tanihiloko va karhi va hloniphiwa swinene eka vunanga bya Xitsonga, tanihiloko va tiveka va ri nhenha ya vunanga bya Xitsonga. Se wu kombisa leswaku ri hi ndlela leyi va vulavulaka ha yona va tikomba ingaku va sungula nyimpi kumbexana va le ku tlhontlheni ka vanhu lava nga tinyelela. Se ku ya hi leswi va swi vulavula mayelana na munhu loyi wa mipfimbiti loyi a chaviwa exikolweni va kombisa leswaku ri u vuye a pfuka xihisa xo karhi lexi a xi tekiwa tanihi phepha kumbe xi nga tekiwi xi ri nchumu, naswona xihisa lexi xi kumeki xi lwa na munhu loyi wa mipfimbiti naswona xi hlula nyimpi. Se hi marito lama hi nga kota ku swi twisisa leswaku ri lawa G1 Solly Makamu va nga va karhi va vula leswaku ri vona tanihi ku na vona va ta humesa album hi n'hweti ya Nhlangula swi nga languteka ingaku vona va nga va karhi va fana na wanuna loyi a voniwa tanihi phepha kumbexani loyi a nga ri na ntikelo, loyi a nga hlula wanuna loyi wa mipfimbiti. Se lawani hi vona ingaku G1 a va bifa xiyimbeleri Benny Mayengani the President tanihiloko va hlamusele leswaku ri n'hweti ya Nhlangula hi vekela vona kumbe hi tshikela vona. Leswi swi nga vulaka leswaku ri G1 hi ndlela leyi va vulavurisaka xiswona swi twakala kahle leswaku ri va nga va karhi va vula leswaku ri Benny Mayengani the President a va ha ri na wona ntamu lowu va ri na wona. Hi yo mhaka va nyika xikombiso hi ximunhuhatwa lexi a xi ri na mipfimbiti naswona a xi chaviwa swinene. Se hi ku vona ka hina laha ka channel hi vona ingaku marito lama nga vulavula hi G1 ma nga va ma karhi ma kongomisiwa eka xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Mi nga avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi hi channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro.